hatta naing tabuhay ma paraminggotta arianon taparade maroha dohot pikiratta martang yang naho maita. Amin. Terpuji Tuhan hatta Mareddes yang buku ede nomor 10 sada ayat sada 2-5. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di babayin ibana akka halongangan, nunga di papotohon Jehovah hatuonna, nunga di papatar ibana hati goran na dia dopan ni akka si pelebegu, nunga ditupaki tangan siamunna na badiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata suruh matondi parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asa ganda haporsion nami marhite-hite pakirimun na mangolu, asa toktong huingot hami, na hehe do hami muse sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami naung hehe sian namate i. Amen.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu kantate sadarion imana tersurat di Yohanes 10 ayat 24. Patik na imbaru ma huleon Tuhamu naing ma marsi haolongan hamu songon holong ni rohakku di hamu naing ma songoni dohot hamu marsi haholongan. Ido sahatna atong rak mangidogo gumahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulaon lombar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na diwana gijang pargugu na suhatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi saleleng nileng na doa sini roham. Sai marpa muati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jojot do hai mardosa maradopon ho. Jala jojok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosian nami di hatam. Ale Tuhan Jehova, saya unang paingot-ingat pangalosian nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata ha tuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapi gema baga-baga taringot. Gema hatani debata turpuk epistel di minggu kantate sadarion imana tarsurat di Kolose 3 ayat 15 sahat tu sabtu pitu tajaha mamar sikka sorin. Jala dameni Kristus ima mangarajai di bagasan roh amuna aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging gabe parroha mauleate mahamu. Jalana siulaon manang di hata, manang di pambahenan, saluhut nai marhite-hite goarni Tuhan Yesus, uhut mandok moleate tu debata ama marhite-hite ibana, hido sahana. Martua doakan atu mangion hatane debata, jalana peopsa. Amin.
tidakkun maha porsiautai songonna hita takkun ni dongatta saha porsiaun di sadok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jehovah sudah.
Salam. Tabigi ma tikting na masa di huriata di bagasam minggon tikting minggu tanggal 7 Mei 2027. Sadarumawi guarni minggu sadarion ima minggu kantate do topik minggu marede mahamudi Jahoba ale sadok tanaon. Dua rumawi Parhubas dari minggu sadarion tanggal 7 Mei 2027 boy mata jaha di tikting. Tulu rumawi tikting namasa. Na perjulu padidion nabadia. Sadarion minggu tanggal 7 Mei 2027 di patupa huriata ro padidion nabadia tuaka yanakon ni huriata torop na sahalak bawa tatangyakon ma asagabi ruas natang nasida marhaposat tu di bata jala marhabiaran tu di bata paduahon ruas ni huria nahona RPP mamuka sadarion minggu tanggal 7 Mei 2027 ruas ni huriata hona ruhut parmahanion pamisangon RPP guarna duke anggara perlindungan aruan sian huta rawapasung wilayah Eprata ala namar bagas tu agama na asing petuluhon pertangyangan wilayah Selasa tanggal 10 Mei 2027 wilayah Jerusalem Marbun Bor Tabunan alamat Perum Harapan Jaya Jalan Gunung Sibayak Blok B nomor 355 di wilayah kanan El Sirait Boru Siringoringo Komplek SBS Jalan Tambora Raya Blok AB Walu nomor 3 di Galilea Tetobing Boru Situmorang Perumahan Permata Hijau Permai Jalan Mutiara 2 Blok I nomor 17 di wilayah Judea di bagas ni keluarga Oppo Nikita Boru Siagian Perumahan Pesona Anggrek Blok C5 nomor 4 Sion A Sitorus Boru Marpaung Kapling Bulak Sentul di hari Rabu tanggal 10 Mei 2027 di Bethlehem di bagas keluarga T Manulang Boru Silitonga Kapling Tegal Perintis Blok A4 nomor 7 di Hermon B Pakpahan Boru Sitinjak Perumahan Bintang Metropol Blok B Walu nomor 20 Sada di Jetun SP Siagian Boru Sinaga Jalan Stella Maris nomor 10 D RT 08 RW 26 di Eprata El Panggabian Boru Sirait Rawapasung di Nasaret SM Sibuya Boru Siregar Perumahan Taman Titian Indah Blok L Tolu nomor 10 Pitu. Kunjungan gerejawi sadarion minggu tanggal 7 Mei 2020 tolu Korama ni Huriata Harapan Jaya di Patupado kunjungan gerejawi tu GKPS Lubang Buaya Jakarta Jala Patubegehon Nasida doede puji-pujian Opak Rumawi Parhepengon ni Huriata di mingguon boy mata jaha di tikting di Huriata saldokas Huria doho diakoni 264.554.622 rupiah tu pusat 5.254.150 rupiah tu pembangunan perawatan 130.815.410 rupiah. Transistoria 3.725.000 rupiah. Sarana parkir doh dalan 10 juta 80.000 rupiah. Laos songoni mani tu sude ruas ni Huriata asatagarar mapelian bulana tabe. Pilihan permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang jaji imat tabi tuhat tama nama masu-masu parhepengon di Huriata. Palimahon
ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata na marulang tahun di minggon 5:35 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata na madok di Pesalmen 130 ayat 14. Madok mauliate maahu tuho ale ala ni surung ni pabahenanmu diau na sumurung do akka jadi-jadianmu jala takas itu tudoi ditada rohaku. Songonima saha dititing di huriata di bagasan na sa mingguon tuhat tama na maso-maso. Horas.
Kami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati roha ng pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. At ni debata, bihita di minggu kantate apala di hari sadaryon, imana tersurat di badan narubi, sian sada kronika, bidu saplonom, ayat 27, tolhas sahatu ayat 20. Amanami nanami, ujahok kami ma di tonga-tongata, takasma payuti hutamu. Edehom majahuba ali sadok tanoon, berita hok kamu ma hatuon na ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak perbigu hamulion nai. Di tonga-tonga ni saluhu bangso halongangan akka nabinahin nai. Ay natibulu jahuba jala tama situtu pujion. Nasok kaldo ibana mengatasi sudi akka debata. Ay aji-aji do sudi debata ni akka bangso perbigu. Alai anggo jahuba naung majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliau di juluna. Haguguun dohot hinauli masa di bagasan habadion nei. Hamu ale akka margan yakka bangso. Sai lehok kamu matu jahuba. Lehok kamu matu tu jahuba hamuliaun dohot haguguun. Ido sahatna. Oras madita. Selamat hari Minggu. Amanami, inanami, na porsea di Tuhan Yesus Kristus di tahun 2020 adonggo sada ede di saluhna huria HKBP na margoar sentralisasi keuangan. Sudido, na di bona pasogit, na di perkotaan, di daerah transisi satu luar negeri, HKBP sisa daede patulucon sentralisasi keuangan. Na bertujuan asa seluhukna HKBP na merasa di lokal hian songok kita huria HKBP Harapan Jaya mindsetna cara pandangna dang mek tabe hami buludo ima marhite sentralisasi keuangan na dipepungu sia saluhu na ganupurian adong di Portibion pakkeota marhite kantor pusat mengurupi aras dunia bagian-bagian gereja okumene. Misalnya nadong di Afrika perlu siurupan, nah di Taiwan, doh di akana asing, jala laho patulucon, dang mari berbe, mulo golongat tuluado paditai di Harapan Jaya, golongat tulua paditai di daerah Pangeribuan, di dulu sanggolok nasing, sarupa nama Balajona. Jala seluhutna keuangan ni huria dang adong penamar memeam dang buibe di luahon marsasa halak uang huria ngasiat terpusat laho mengaudit dohok mapareso taringot tu parhepengun ni ganup huria ala duksahi tamar mingguan non. Hari pertama Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu hari Jumat nungai kosaha laporan di huriatta tu kantor pusat. Jalon nobel ga sentralisasi di keuangan on. Dakkolan ujuk-ujuk asabui sudi peditemangan dangi. Asadu sudi gajinya dangi. Alai pai baruhon ngulu ni huria HKBP marhiti akarwasna doho dohamu doho dohuriatta saluhukna sian na mek sahatulan sia laho merberita nauli laho mardiakonia
dohot laho para raton berita nauli merkite mas support akka misionaris. Jadi tengok mak ulau na belgaon takse mata-mata holat tu para balajoan. Makanya holat di patorang puye purus na di 2 minggu nasal po lem guga roh aku. Ai huba pilih aku 10.000. Tapi pakyon na mau tu sudah portibi. Asa tong cara berpikir tada buka. Dak kolam mengurupi harapan jaya behamu. Sudah ke BP di sadok portibion. Nata pasah hati. Tua-dua pendiri bata. Alanido tunggomos. Jala momos dodok kone purso. Tu ngadong huria-huria namar meam-meam. Laho menebenebai pos asa. Maherbak kolak huria na sendiri. Taingok ma nata paherbang huria HKBP di sadok portibio. Mengurupi satu luar negeri. Luar biasa dosa kapol. Hampir 52 tahun mau rencanahon di tahun 2023 realisasi. Jadi ngamar balaju pusat behami 1 bulan April. Jalan nggak tahu rupi pihak komisionaris nah di Pulau Rupat mentawai tang 100.000 balaju nasida memulu golongan tulu ada mana ngadapok nak bartu golongan nai ngaso orang binasida lahu marberita nauli. Alani tong ma tapak kilalaho nahu pasahaton takolat tu harapan jaya tu sudi jolma dari portibion tu akka pangulana otik belga boy mahita mangit dehoni tu ganup kita nang portibio ima jolo songop pamonai asa savisi kita gabi pasu-pasu tu portibio. Amin. Amanginang diobason sian sada kronika bidu 10 ayat 27 sahatu 20 lalu. Ditogihon turpukok kita asa marede, asa memuji Tuhan di bagasan nasa roha gugu nang ate-ate. Alea dong latar belakang nga merhite turpukon. Ima perdalanan di ngulu ni Raja David. Dung digati ho di mana Raja Saul, raja pertama di Israel, masuk ma Raja David di bagasan pamiliton nasiat debata gudang ulauna. Rocot hola berganti kerajaan Daud gudang kian ulauna. Terlumui ma adok sada ulauna belga nekosilah honon di mana. Ahamai ima laho paulakon tabuk perjanjian manak poti perpadanan sian halak Palestin doho sian halak Jebusi alanga sempat dirampas nasida tabuk perjanjian suku-sukun tu sudah hita do tabuk perjanjianon mulu di bangsa Israel tabuk perjanjianon oma sada kotak na berlapis luar doho dalam emas isina 2 loh batu taringok tu hukum Taurat patik perjulu sahatu patik paupaton patik pelimahon sahatu patik 10 disimei disimpan jala dihapor siaina sida do ditabuk perjanjian do debata mian manangna Tuhan diam dalam perjanjian Tuhan dalam tabut. Jadi marsak doa lagi mulu dirampas tabuk perjanjian. Gali makilala dang didongani debata begitu. Rak songone dini paridi subi donok do debata mulu pas dang dihalaki tabuk perjanjian ni marsak situ tu ngamedau debata ngatalu debata nami ngadi rampok halak Jebusi do Palestina be. Alai hati Raja Daud manguluhon bangsoi. Adok sada ulau narocok diula pekerjaannya banyak, tetapi satu visi besarnya yaitu Tuhan memakai dia di parar debata ibana laho paulak kuni sian Palestin mulak tu Yerusalem. Jala adong musim cita-cita nanda belga nungga mulak tabuk perjanjianon marasakka boibana iko patu pao museng pajong jongom museng bagas joro asadok perbianana di suamai di bagas joro songon nama rembio hagabipi. Ima tahi-tahina nang pe dak sude saut sakka ni si Daud ala napa tu lucon pajong joko bagas joro ima si Salo
jala roha olo-polo ni si Daud siya turpuko nagabi jamita dang di kesuksesan na iba na marlas ni roha. Las ni roha ni bana songonon di pararhodo ape au Tuhan manguluho bangso namin ni hamon na pinili mon mabuan hatam mulak tu Jerusalem ido las ni roha balik sa nuaing toropan halak marlas ni roha ala adok capayan na sinur na pinahan gabi na niulana boy tu negeri akka nakon madabot akka pangkat akka gelenga nang gajita taba sian akka natahgripon doho akka nasi ido pada umum majolma marlas ni roha marulo polo mangedehon Tuhani di bagasat tangyang nga di bagasan hapulino alay si Daud mengajari tangyang na puji-pujian na doho las di rohana ala di pararhoa Tuhan. Amar lapatan otoritas ni Tuhan do di batu doho di bana dia kaede doho puji-pujian na dak kaya fokus na tu oknum tu pribadi na songoni don kita na yang diajari mananga hape ulom songo dia akka pandaraman di nguluta songo dia ka jabatata dok mau lihat Tuhan di lehoko kesempatan tuau buya dong songonon isarana gabe na uhula buya umar jabata isarana gabe kapala dina sau do takkanasi alani do akkamang akkainang na porsia di Tuhan Yesus Kristus adong ma perubahan paradigma ni halak na porsia marhite minggu soto gabi di hita hamuliaw dohot hasangapon ni Tuhan loas ma di bagasat tangyangmu Tuhan di homa hamuliaw dohot hasangapon damai ma diaw holong ni rohai ma diaw hahi pasori ma diaw gajang yumuri ma diaw sotung tabuat hamuliaw hasangapon dohot hagogon ni debata ala dia mulu tikimar guru melua kita mulu dibahas tentang manusia pasal 40 pasal 4 di konfesi HKBP 110 di dokos songonon iya jolma ima bawa doho berua dos dia dopan di debata jala dos Kristus dopa dua ho bahulu beruai jala jolma manang manusiai na memegang kendali debatado malam mulutung adong di tonga-tonga di nguluna halubianna na di loas debatado di tonga-tonga di nguluna di loas tangadong nas alani sude bawa doho berua laki-laki dan perempuan harus memuji doho pasangapon debata sudero kita memuji debata nuaing di gereja om sian pertikian na pinasaha ni debata alay adong anaing si pading ganuta di tonga-tonga ni nguluta ahamai at kainang amang na makapursiya Tuhan perlu do ikonadong evaluasi di kita di bagasat tangiang doho akkay deta sutung do martangiang holan na lomotai tapadok tu debata hape panidangion hinabalgan ni pabahinan na di tonga-tonga ni nguluta dakya manang na otik sa binggo tapasahat tuadupan ni debata isarana Tuhan na marhabangsa di benua Giza Tuhan na marmulia Tuhan para si rohagudang Tuhan balgali holong di rohab dakkuboto piga kalimati di bagasat tangyang alayang guditikyon ikonodollo itu bagasar rohat mulu martangi yang panidang yung mudo parjolo tarigo tu debata alay bana do pemegang kendali ni nguluta dukko ni madok mau lihat ma Tuhan alahi pasdo hame sahat tukiol mau lihat ma Tuhan ala bicar rope matani hari huida hame mau lihat ma Tuhan ala nok dope mata nami mudom diborngin nai sudi
ala ni debata dukoni adong mapangidoa Tuhan uduk mahosa hangulua Tuhan pasu-pasu manahula Tuhan dongani ma akka keluarga nami uduk na museng dak tamahami Tuhan mangido doho majalo siakko mangida pangalaho nami tung basa-basam do nahu jalo kami anak memahami berumah imaide tangiang mulu marede akka punguanina namar sangap ikut debata dang pangajari dang anggota dang konduktor nak berbeda dalam konteks kemanusiaan ketika paduan suara salah konduktornya yang pertama malu itu pangajari ini udah berjuru mila dadung terturu di mana hudul mulu saled demune alai paling fokus na mulu marede hita saluhu na dia kapaduan suara na alamat ni tujuan ne detai holat tu debatado maka na huruk kami solak na hasanga podo hamuliau di homa debata holong ni roha doho damai madihami itu na yang dipadar si Daud di son las rohana ala di parar debatai bana paulakon tabuk perjanjian manak poti perpadani jalan na mangihut songor raja na baru manggatihon ni bana gudang akka ulaun nagagal na diulaho si Saul na ikos si ulahon na jala songor sahalak na porsyay bana molo adong akka rencana jangka pendek jo jangka panjang na niulun ni si Saul diulahon ni bana do dang ditadik ko ni mangajari kita atik kita manguluhon sa sadaulahon so tungolo kita manadikon akka panadikon na dinggan dia ka rencana kita do laho manorucco ni songonan ni ulahon ni si Saul alena menarik di gudang ni ulahon na dinalaho patulucco sakap ni debatai sibuk ibana gudang ulahon saya lalak boy bana pai baruhon tangyang na doho edena tu debata ganu pare irona dokonna dia 20 dehok majahuba alisa dokta non barita hok kamu mahatu auna ganu pare hari lepas hari dia selalu mempergunakan waktu untuk memperbaharui komunikasinya dengan Tuhan yang dia percayai. Alai yang go portibio manawarhod gabi kesibukan nama dipakai alasan asa unang marsahor doh debata taksa nga amang taksa nga inang alai yang go si David mengajarkan yang doh mangodolhod so dia gudang sibukmu dia gudang rocok di ulaumu iko pai baromu do tangyangmu doh edem maraduput debata tanga dong alasan unang gabi berkompromi kita tu hinagyo ni perdagingon alai naing mersitutu kita lahu mangulahon parsorata pai baruhon parsorata maradupun debata boha amangina ulu dope kita madokon alasatai taksanga sibuk dohot akana asing gabi manadikon pai baruon parsorata di bagasan ede do tangyak tatu debata marhiti turpukon unang biulu hita laho mabayan alasan-alasan kesibukan rocok ni ulahon akan amasa di tonga-tonga ning ulu mengebati pasangapon doho debata hal kecil taringot tupai baruhon doho parosuhon parsorata maraduput debata di konteks gereja maju beribadah. Sutu ngadong narotu bagas joroon, ro mangalopit tangan na hudul bage di bagasan hapulinon, halay dakya mukap pamangan na laho mangedehon edde puji-pujian. Sutu ngadong alana huriata liturgita doho ngulu pakka porsyahonota dang bui tarsirang siap paredeon doho pamujion. Pitu hali marede di ibadah ta pitu ede asinggo pe doksulugi ay horo na puna harajaon nasana nilehomni dohot amen dohot haleluya maka na bu dohono takya tarsirang ngulu ni zolma na porsia siap paredeo
Unang gabi lalap pita dang ulo maret di tonga-tonga ni huriat taon. Adong di so proyektor. Adong di silirit na. Tio-tio suara ni song leader taon. Musik na tabo gabi ho pita hula menikmati. Jangan. Datang harus bernyanyi, memuji dan memuliakan Tuhan. Makana akka bukuet detai na adong di bagas tabi. Tabuka ma marsiajar. Ati adong na mau. Aliang gudi minggu lancar sudia deh. Lancar do. Dong song leader PUBR yang lancar do. Dak pola dong napokak. Lancar sudi. Karena dong go ayak ku mamang dah. Ala dak kia tarsirang ngulu paredio sin naporsia. Ola salah musik do song leaderi. Sapor TV masalah mulak bahasa gebi songoni. Do. Toh jujur jamu. Mulu sohona agak ganggu song leader do musiki ganggu do hamu baru mulu parkur sona ganggu menarik ton atau orang secik gebe naik sauti tucis ganggu do ganggu alana nyanyian adalah ekspresi iman petuduhon hadirion di bamarhite lirik ni ede itu to apalagi alak batak dah akapare dia sudi. Mulu di Jawon hampir 4 tahun kami aung mapigen oboto na teba tempat-tempat makan Batak baru di bayam mahera resto etarok permusikna ok paredena cibu raung 2 ngai itu si i Jatiasi adong nuak ada di si apalah di pertiga ini iso di harapan indah kan itu ala pared sudi jadi mulu-mula kita nomor minggu laho mangala saksang baru sambil marede engai ditawar hokan ala melekat do ede diguluta halak Batak terlumubi halak Kristen na porsia halai adok silakona ada yang harus dipertanyakan adok padoha songonon nadila do parede wasa di dokos songoni aung nabui mengalusi bagasar rohana alusi hamuma hualusi ma wasa di dokona dong nadila parede na perjulu na niedehon na tak saurdot tuna niulahunon na dimana perjulo na pedua hong akata niedena dang membangun mendiskreditkan contoh si birong-birong dia do gabi homa tujuma au tulapo homa tusan au dia ditikos doi so tung tuan nami nangamang la indah mumuseme dia ka agak ngasih gabi ekspresi mat doi baru bedik lapa-lapa nenek bah wadi so tu alana nyanyian itu adalah ekspresi mat imana masa nuai ima nedokonna nadila parede jarang gedokon nadila pencipta lagu tahu biasanya pencipta lagu dia banyak menggunakan pengalaman pribadinya tetapi belakangan ini pencipta lagu lebih mementingkan apa sih yang dibutuhkan jemaat. Itu salah. Mulai di nanti kos nasi roha do pengalaman hidup mas song nedok konema anakku na burju. Hodo inang digilekku. Sudi kan sian nasa roha do. Makana melekat. Mulai dana kau sahat tu merungur nuang boto legui wingon. Akamang pe mulai sian haposomu sahat tu nasab uban lansia ibo to hamdur lagui di boto alasian nasaroha do diri ne ale coba manggo si birong-birong do lapa-lapau dekat don antara kebenaran do ketidakbenaran berdala bersama don nuaing jamot tidak upokus diri do kita upokus hodo inang digeleku anakku na burjuro manang si birong-birong do bedik lapa-lapau do alana biriringat di otoritas manang kuasai adong dihamu akamanginang pilit ma di dia na duminggan songone dia kepunguan pilit mahangudua ni nenek pilit mana mabayang mangulu unang mati na mangihut inangamang narihaholong itu hatta Yesus Kristus marhiti turpukon nanyo dolohon ni Raja Dabi museng adong sa dan ekosyo dolohonon nami iba na raja na bui dohonon diparsangapi kemudian relasi nape orang-orang yang memiliki kekuasaan
Jala gudang akka penasihakna, pangalabungina gudang akka tentarana. Alay dipakai bana do waso, doho harazaona, doho akka dongan na pangalabung yon, laho mamaritahon berita na uli. Berhite edene baru di Jahuba melalui karakter yang baru. Pada kanan na, adong udah besok kepala dinas bidang kehutanan, adong manang na anggota ni kepala dinas adong, mulu adong, hamu may pakai Tuhan madokon, unak tabay hamu behau, ena mau pakai minuain, kan itu, mau padu hamu na biga minggon, bah songon na ngalid, na tabo di Jawa ngali sudi. Moho padu hamu inang amang na biga minggon, panas global. Jadi mau ladong do ibana di bagian instansi kehutanan, dokma disosialisasi, ulang beta bahau, soma, suama, asa labo, alai pos roha, nak pemoho cuaca, labok do, rohata, idotto. Adong disok kepala dinas perizinan. Mulu adong, hamu mah halak na perjolo, ulang mabiar hamu madokon. Bodo beribadah, agamaon, Allah memuji Tuhan dunasida. Semakin banyak orang yang beriman, beragama, bangsa juga akan semakin mudah untuk dikelola semakin baik. Kan itu. Bulak pertiga-tiga distributor. Unak pator baku bekamu utungmu. Masalah majul merdala sudiak kena dijual mon utung munai tong mabagi tu akka pangeceri. Akka ulos do akka dia sudih. Apalagi mak taringok tu nasi tiap hari tabering. Sehat dah kita sudih. Ulok na marsahit. Si songonot do di rohako. Adong ko si pata do teron na burju. Do akka perawaton. Do akka bidanon. Muluro marsahit akka bangson tu rumah sakit. Itu labok je bajo bohine lentura te. Kenapa Pak? Apa keluhannya? Yon si pata hoho malah na masa kopiti mar masker segijak satu toro. Kalau si malolong nggak dari debuti. Nang ditadda be dokter kan? Ditadda mu dope? Mau. Pakulinga orang labok. HP hata na labok. Pau berimas. Itu rokok parpe salmen. Mau berobat apa? Bagaimana pakilalaanmu? Kan itu. Dukko ni di patorang masih nasarwana. Acik bagotiku. Memang ngawur horwo doakan nasi. Oh, jom mau bakna. Cepat sembuh ya mang. Manang nenang cepat sembuh ya pak doakan nasi. Nyon disuku dokter bahasa si patah rimas sabuniku. Alana mulu berimas sami asal nang marsai mana song ini do logika nanti. Mulu agak kerasin na sida psikologina asal nang lomor marsai asal termulak kusar masak itu. Eto hori. Konteks na ibana marsahit. Acit. Kadang mungkin lem dimurugi termelu. Oh lu lem acit. Bah. Unang-unang pitor tos hosana. Tapalap. Jadi sudah aras di perkara juatai, ikom bangede honet ne baru, cara hidup ne baru, perilaku ne baru, pakuling ne baru, lumobi tangiang nakaning doho pamuzioni marado puri bana. Tanga dong alasat tadang pay baruhon. Tanga dong alasat. Ala dia ibana do namar hagugon, ibana namar hasangapon, mulu doko sidak dison. Idam ada holad di batana tahapur syaido namar gogo namar daulat anggo ilah layon akka ajen-ajenon teludo ditoruni totna dia akan bertekuk lutut di bawah kaki Tuhan yang kita percayai. Ido joko ni pada telu alani berbahagia mahita mangina debata Tuhan todi na tahapur syai ibana do tung namar sangat namar mulia. Dang adong alona manang ilah ape di tonga-tonga di portibion. Apalagi ma huasona na balgang apatar taida dia mai. Ditaluho di bana do hamate. Ditubus sita marhite mudar. Suak songoni di tangiang nakaning mulo jamok tapai huton di duksi duk potong. Mau lihat tema Tuhan di haheheon nau pinasaha mutuakan na porsia. Ido na naik siha tidak kunuta. Dang adong bidukon di pada. Alani
Amaret di mahita di bagasan sian nasaroha gugu ng ati-ati. Hatan yedei gabi manurus tu bagasan pangulota. Mulu marede alamak na pasangapot di bata. Adong ulomu, adong jabatamu, adong kuasom pakai mak mangedehon edene baru mangarahut di bagasan holong ni roha. Terpasu-pasu mahita saluhuna. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan maulai ate madihatam nau kutangihok kami pasu-pasu mahatami urupi mahami mangulahon hatam na bediau asa martangi yang nang marede hami sian nasaroha jala bui hami pebaruhon nasa gugu penggulaw nami di ngulu si ganopare. Tuhan pasu-pasu maakama nami na namion sa luhutna lehon hahi pason gugu gajang dumur suaksong ni pakirimod na mangulu manangah penamasa di tonga-tonga di ngulu na sida mangula doho Tuhan di ngulu nami suaksong ni diakka ragam ni cita-cita harapan diakka amanami na namion tu bagasat tangam mo Tuhan hupasahat tami ala hurajumi hami holako do Tuhan natuk pasauton akka nareko di tonga-tonga di ngulu nami ulutung adok Tuhan akka ruasmo na di bagasan hangaluton harsak ala niak kaparsahiton ala niak hubungan sosial hubungan kekeluargaan ala niak kaulona totong leho dinasida halabohon gugu hasabaron suaksong ni pakirimun na mangulu dada gabe sidung diak kamasalai nguluna alai majupanggo akka dalak kaluaw marhite huasom na badiyay Tuhan laho mulak kami siap bagas joromo mabuak katamon pasu-pasu mahami saluhuna leho dihami hahipason dohot las neroha majupakon ulaun nami majupakon keluarga nami mangasaho Kristus Yesus totong dohami martangiang jalamadok mauliate amin. Nungata bigi barita nauli ama nami na nami nuaing maredde mahita uhut tapasaha mapiliata tu depata.
nami nuaeng masuk kita satokin tu acara pendidian nabadia tu sahalak dak-dadak di tengah-tengah ni ruas ni huriatta. Bisa masuk kita meredih kita siap buku di nomor 146 ayat 112 di ayat 2 jongjong mahamu. Meredih kita. Oh Jesus, not berdiri, dupur sepuso, saya memiliki hutan jalan. Di bawah naturasa, nasida pintusa, ainang pasatuna, Tuhan dan aku. Martangi yang mahita. Alia manami na di benua gijang. Narodo hami tujulo mabuan dak danakon. Saya si maroha. Jalo maibana gabi anak komo. Pasu-pasu jala pergugu maibana. Mangyahi hanguluan sugut. Merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atas si paingot atong hamu akadongan na mabuat danak si didinon. Tangi hok kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion ninna madok akasisianna. Pudai hamu masaluhut na bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar de bata ama anak dohotod di porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu to nahoni tu hamu. Jalaimot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa roa jal ni hasianganon. Manang isi na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsia hona uhum subut. Tangi hok kamu ma dohot hata di debata na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong ma akka na mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akka sisian naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma. Luas samu ma akadak danagi rotuau. Unang ore hamu nasida. Ai diakka sisongoni do harajau ni debata. Natuturo nahudokot tu hamu. Manang isipe anggo so songon dak danak ibana majalo harajau ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danagi. Dape homatangan na tu nasida mamasu masu nasida. Atau hamung na dua. Hati dako kauma hata hapor siyaw tay so na hinati dako ni dongata sa hapor siyaw di portibion rak mahamamado. Atau ay lusi hamu ma suku-suku no. Naparjulo. Di pangido hamu nuaing di dion dak danakon tu bagasan ni na hina porsya muna. Ay lusna di pangido rohanam.
Apa dua hom. BH. Ulu dohamu mamudaya nakom munaon. Asa diboto jala dihutun nasida. Hatani debata. Halusna naulu dohami. Apa tuduh. Naulu dohamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Halusna naulu dohami. Atau tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion na badie romahamu tujolo. Ali Walpalas Xavier Silalahi Yuridi maho tubagasan guarn di bata ama doho tubagasan guarn anak na Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan guarn toddi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habumon tubagasan harajaun di debata Rudi seliling nililing. Amin. Jongjong gopeham. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dunga hupasahat tami dak danagotuho. Jala di jakokodo ibana gabi anakomu marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham doho di natoras nida danakon. Saya pergugui jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli diaka arta ni harajon. Amin. Udulham. Marede mahita huhut jongjong mahita saluhut na. Piliata dia do pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hu pasahat tami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mito hami.
asalam gerah-gerah kami madok mauliati Tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banu gijang, say pinarbadiya magwarmo, say ro maharajonmo, say saot malomoni roham di banu otongon songon na di banu gijang, lehom matuhami sadaryon hanguluan siapari, se sama dosa nami, so ngopanesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tugi hutu pangujunan, pelua mahami sian pangago. Bagasat dami, jalo hamu mapasu-pasu nasiat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabokina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabokina tuho jala di pasaor koma damena tutodim. Amanami, inanami, kami sudah parhalado doho namarhubas di minggu pukul 10 pasahatot tuhamu saluna. Selamat hari Minggu. Horas. Masih jalan meta tuha berak semuta tujolo tu burita.